Ten un pontu ki nu ten ki analiza ki é txeu inpurtanti, valoris. Valoris familiar i valor ekunómiku. Pirâmidi di prioridadi. Sertu. Kuadru di Maslow. Si finansas ka muda li, prubléma ta kontinua. Ki é kriason di npregu. Pamodi un jóven ki ta labanta sédu pa e pensa na kuzê ki e ta kume, se prioridadi é otu. Yeah. Ka ten nada a ver. Claro. E un joven ki kela dja dexa di ser se problema, un joven, un familia, un individu. Nton, falandu, traduzindu tudu ki nu fala, kel problema sta na dos valor, valor finanseru i valoris ki un individu ta, ki familia pudi da. Pamodi, N ka tirmina kel rasusinu, é familia i dinheru. Problema sta la na kakau. Bu sta ta ntende? Só, só pa konklui, pamo N sa ta pensaba un kuza puxa otu, né? Pamo N sa pensa inda na dezafius ki juventudi kabuverdiana tene. Sertu. Ki é tudu kes kestons ki nu fala li. Sin. Mas, modi go ki joven na kel kondison ki el ten, pa un kondison lukal, un kondison di país. É un país ki ka ta produzi nada. É un país ki ta inporta tudu. Mo kes joven go ta ben safa Pa e konsigi go produzi num país ka ta produzi nada. Po jovem é reflexo di país ki e tem. Agora repara, 70 por cento di populason di Cabo Verde é jovem. Mas será ki é jovem ki sta ta participa na desenvolvimento di país, na tomada de decisões, na, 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 tem assim, nos é um monte exemplo ki sta li. Mas no nu ka sa fala so di jovens ki konsigi Sai di kel. Sai di kel bolha. Yeah. No nu ten ki bai na periferia pa nu fala, no fala em nomi di kes joven, ma intende, obi kes joven kual é ses maior dezafiu. Dezafiu di jovens ki ka konsigi studa pamodi é ku e mai é ku e pai. Jovens ki kria ku avó, ki kria ku tius, ki kria sen un referensia, ki ka konsigi forma se identidadi, se difikuldadi, se dezafiu é ka mesmu di un joven ki tevi es bazi li, né? Nton, es diskuson e ten, e ta toma uns dimensons maioris, mas N ta kridita ma nada sta perdidu purke ku mentalidadi serta bu ta konsigi sai di kel bolha li.